Khapangni takhuk tei bukhukchwng, norok jotono lamsogo Bishalgarh Mamoni Bajaj showroom o. O jaga o Bajaj ni hoite joto bike no offer rwi tongo. Bo bike o bwswk offer rwjakha hwnkhe Pulsar 125 o rwjakha 5600 taka. Mo hwnkhe Pulsar 150, iko yango nukma khana mo joto Pulsar 150, o jaga hwnkhe 6000 taka discount rijak. Mo hwnkhe Bajaj ni CNG bike Freedom, o jaga offer rwjakha cash discount o 5000 taka. Aswk bai thasu thakya ku. Bajaj ni 200 cc bike hoite a jaga o no kaisa jacket free rijaknai, a jacket ni dam wngkha 5600 taka. Phiya o Dominar bike bade, Dominar bike bade joto 200 cc hoite jacket kaisa free. Wana nas nangyo. 8999 rwkhan se o showroom ni bike tikhlai sila mankha. Tamno hwnmale down payment, down payment 8999 rwkhan se o showroom ni bike tikhlai sila mankha. Loan no bo offer tongo. Je kunu finance no available. Nwng bo finance bai bo bike no tikhlaina muchung joto available. Zero processing fee. Je kunu bike no process khaimani kunu 1 taka rwna nangya. Nwng nogo tongtwi phano nini CIBIL ni upore phano depend khainai processing khai tongwi mano. Oroni nwng je kunu bike paikha hwnkhe no thok 5 litre free tei logi o helmet kaisa free. Aswk bai thasu thakya ku. 2 bosor service charge free. Bahai hwnmale 1 bosor hwnkhe company torof theke free rwjakha, tai kaisa hwnkhe o Bishalgarh Mamoni Bajaj showroom theke bo bosor kaisa rwjakha. Omo hai kheno 2 bosor service charge free rwjakha ta. Hwnkhe tomungno norok bo paina muchung tongkha dati phaphat pass bai tamno offer, offer, offer rwi tongo, are norok tam paiya dati phaphat bai.